pap richo alangroi. Kardom, non neli ladak kedo ke rilo. Gaonbura hem pen vangchotlo, lasi laso alam ladak kopi alangroi ma, kopi adim ma, ko-an harnuk ma lapen Arlong Kanglang Tula Kanglim pu alam pathek pen lapu rong asar nangpathan pon nang, lang-ik nang ilitum. Lasi dak abangke haku pen Karbi Langpi aroi kachibenglo, la abangke. Isi abangke Karbi Langpi ke hau Longchap Sarpo damlo, la abangke pap richo alangroi pu ladak lo, pap kabisar adimlo. Athak chot abangke Tula Arlong Kanglang pulo, dak aber chot abangke Tula Kanglim pulo, dak lo pap richo alangroi, dak lo pap kabisar adim. Hala pap richo kedo adim abang hala athak chot lang mo alomso pini ilitum damji hadak. Hadak lang theklong puna atum pap richo ahem. Langlo. Laso alangroi abang nangtum ingdai ham pu mathari foot 102 hini sose, lasi dik. Harnuk wing, harnuk pik hangjang, lasi ladak nelitum vang-iklo, humri-iklo, lapen dak arnam ansi itum han jo, tamo padona. Itum dak nanghumrilo, non kevangji tarik 3 arni, nelitum dak mei kepadoji, Honghari mate itum aron barim, Karbi kephijo aron, nelitum dak kepadoji do, lasi ho ladak ke Arlong, oh, Tula Kanglang pu adim lo, ho lahenlo. Tula Kanglang pu adim. Arlong klang chun na. Pu abangke, amang abangke. Ri, dak ke Arlong Kanglang. Arlong Kanglang pu adim bodi. Arlong Singlang.